Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, terima kasih sudah play video saya yang kedua. Kali ini saya akan sedikit share tentang RAM dan memperlihatkan bagaimana saya memasang RAM di laptop saya, Lenovo IdeaPad 320 14 IKB. Bagi teman-teman yang pernah belajar sistem komputer, pasti tidak asing lagi apa itu RAM secara teoritis. Kalau boleh saya review sedikit, RAM atau Random Access Memory adalah bagian dari komputer yang menyimpan data dan instruksi untuk diproses. Memori menyimpan instruksi atau program data hanya selama program yang bersangkutan sedang beroperasi. Yang termasuk beroperasi di sini bukan hanya program yang secara aktif kita gunakan seperti browser untuk mengakses YouTube ini, tapi juga program-program yang beroperasi di latar belakang, misalnya utilitas-utilitas milik sistem operasi, dan juga antivirus. Untuk melihat aplikasi apa saja yang sedang beroperasi di komputer, gampangnya kita bisa melihatnya melalui Task Manager. Dari sini, terlihat banyak sekali program-program yang sedang beroperasi. Meskipun sebagian penggunaan tiap prosesnya kecil-kecil, kalau diakumulasikan tetap menjadi besar ya. Dan dari sini pula kita bisa melihat atau kita bisa mendapatkan gambaran apa kebutuhan kita akan laptop. Apakah hanya untuk menjalankan program Office, atau butuh aplikasi yang sedikit berat, seperti pengolahan gambar dan editing video. Silahkan perkirakan sendiri sehingga dapat kesimpulan berapa kapasitas RAM yang sebaiknya teman-teman punya. Nah, teman-teman, sebenarnya upgrade RAM itu pilihan termudah untuk meningkatkan kinerja komputer dalam hal kemampuan multitasking. Namun, sebelum melakukannya, saya rasa ada hal penting yang harus kita lakukan, yaitu riset. Ya, setidaknya kita harus tahu dulu spesifikasi laptop kita seperti apa, dan apakah laptop kita mendukung untuk dilakukan upgrade RAM. Masih di Task Manager, kita beralih ke tab Performance. Di halaman ini disebutkan, laptop saya mempunyai RAM dengan kapasitas 4 GB dengan speed 2133 MHz dengan form factor SODIMM, Small Outline Dual Inline Memory Module. Speed dan form factor ini perlu kita catat sebagai pedoman membeli RAM nantinya. Selain dari Task Manager, kita juga dapat mengetahui spesifikasi RAM dengan aplikasi CPU-Z. Silahkan buka tab SPD. Namun, karena laptop saya nggak muncul, alhasil saya coba baca dari tab Memori. Dari sini, kita mendapatkan tambahan informasi terkait RAM, yaitu tipe RAM DDR4 dan channelnya single, karena hanya ada satu RAM. Selain informasi secara general, di RAM mempunyai istilah timing, berisi detail frekuensi dan latensi. Terkait modul SODIMM, frekuensi di sini maksimal setengah dari speednya. Jadi karena RAM saya speednya 2133 MHz, maka frekuensi maksimalnya sekitar 1060-an MHz. Kemudian latensi. Gampangnya, latensi adalah waktu yang dibutuhkan dari kapan kita mulai menjalankan komen sampai komen tersebut menunjukkan hasilnya ke kita. Perbedaannya, performance komputer lebih baik ketika speed tinggi dan latensinya rendah. Selain informasi yang sudah saya dapatkan tadi, tidak lengkap rasanya kalau belum googling. Seperti ketika akan upgrade SSD beberapa waktu lalu, saya juga mampir dulu ke websitenya Lenovo untuk melihat kembali detail spesifikasi RAM yang didukung. Yang pertama, saya membuka halaman ini. Jadi, dokumen ini merupakan manual book untuk maintenance hardware laptop Lenovo IdeaPad 320 secara umum. Langsung saja saya menuju halaman spesifikasinya. Di sini disampaikan kalau RAM bawaan laptop ini menggunakan RAM tipe DDR4 dengan speed 2133 MHz, kemudian kapasitas maksimumnya 16 GB. Kemudian biar makin tahu dan yakin, saya masih mencari tahu sumber lain. Saya menemukan web ini, masih di website Lenovo juga. Di bagian spek teknis disampaikan kalau salah satu laptop jenis ini mempunyai bawaan RAM 4 GB DDR4 onboard plus 1 slot, maksimal 8 GB.
Jadi yang dimaksud onboard itu RAM-nya nggak bentuk fisik yang bisa dicopot pasang gitu, tapi memang sudah melekat di motherboard-nya. Sehingga tadi ketika saya lihat di CPU-Z, di tab SPD, spesifikasinya nggak muncul. Oke, dari sekian riset tadi, saya dapat menyimpulkan bahwa hasil cek spesifikasi di Task Manager dan CPU-Z sesuai dengan informasi yang saya dapatkan dari webnya Lenovo. Dan sebaiknya kita menambah RAM dengan spesifikasi yang sama dengan spesifikasi yang didukung oleh laptop kita, sehingga resource dapat dimanfaatkan secara maksimal. Video proses melepas casing ini saya percepat karena cukup memakan waktu beberapa menit. Selain itu, obeng yang saya gunakan tidak ada magnetnya, jadi biar cepat saya kendorkan dulu semua sekrupnya, lalu laptopnya saya balik, biar sekrupnya pada jatuh atau lepas. Kalau mau di skip juga monggo, mungkin bisa langsung ke menit ke-7. Oke, jadi inilah yang berada di balik casing tadi. Saya sudah menyiapkan RAM yang akan saya pasang. Ini merupakan RAM berkapasitas 4 GB dari Kingston yang saya beli secara online. Kita harus memasang RAM dengan posisi yang sesuai dengan slotnya. Tidak boleh terbalik. Kalau arahnya salah, RAM nggak bisa masuk. Kita posisikan RAM sesuai dengan slotnya dengan sudut kemiringan kira-kira 45 derajat. Kalau sudah seperti ini, kita tekan RAM ke bawah atau ke arah motherboard sampai berbunyi klik. Jika ingin melepasnya, cukup dengan menekan pengaitnya ke samping kanan dan kiri. Kemudian RAM kembali ke posisi sekitar 45 derajat. Selanjutnya tinggal ditarik keluar saja. Oke, memasang dan melepas RAM cukup mudah dan cepat ya teman-teman. Yang bikin lama malah melepas dan memasang casingnya sih ini.
Nah, casingnya sudah selesai saya pasang. Saat ini sedang saya coba menyalakan laptopnya. Masih black screen agak lama. Ini mungkin si RAM baru lagi kenalan sama komponen-komponen lain. Saya percepat lagi karena ada Windows Update yang cukup lama. Oke, laptop sudah siap. Saya akan tampilkan kembali Task Manager. Upgrade RAM-nya sukses ya ini. Tertulis kapasitasnya 8 GB dan 2 slot terpakai. Kemudian di CPU-Z. Tertulis channelnya dual, 8 GB, dan di tab SPD tertera informasi RAM-nya Kingston yang baru saja saya pasang. Oke, terima kasih teman-teman sudah menonton video saya yang kedua ini di YouTube. Mungkin jika berkenan silahkan subscribe dan klik like. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.